Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Sakbay ti amin kayat kumanpay nga idanon tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo iti naragsak na bendisyon ken napnuan ayat a Paskwa. Kastamutan an narangay apan ang pasungad iti baro atawan. Sapay kuma tamataginayon ti kinasalun at ti tumunggal maysa kada tayo. Kapya kuma ti agari kadagiti puspuso tayo. Saan laang nga ita apanawan ti Paskwa ken baro atawan no diket iti agnanayon. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu ken ipagayam tayo a glory. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan. Padas nga aging ga ita ket kaslatag tagay na paylaeng ti kayarigan na. Padas anang tedsaem kada kami nga agiina. Ketapno nalawag ti amin, rugyak man ti agsalaysay idi adda akpay laeng ijay Saudi. Hello, anak! Kumusta kayon? Okay kami lang, matnanang. Da kayo ngay. Ay, Rika! Roger! Umay kayo! Adaawag ni Nanang! Darasan niyo! Hello, Nanang! Kumusta ngay mo ti trabaho yu dito Saudi? Hello, Nanang. Kumusta kan? Kaasi ti apo. Nasaya at matlat ti kasasaad ko ditoy, anak ko. Nasaya at matngarod no kasta, Nanang. Wena. Napay, sa dino ti ayan jay amayo. Awan ka ti manan di tabalay? Kas iti sigod, Nanang. Adda manan ijay likod ti balay ni Tatang. As-asikaswan namanan dagiti taraken na amanok. Kaslay sungarudan ti asawa na. Bigbigat pa lang, isuntiap aprosan na. Anja? Wen nga rod isupay ti unaan na apakanan, sakbay nga agluto iti pamigatan mi. Nasaysaya atin na ti kasta. Ngam ti minalem amapan aginom ije tersena ni Antiyo at Teresa. Isumat lang nga isu, Nanang. Kat nominalam nga ibaon na ni Roger amapan gumatang iti arak. Wano saan? Mangdagas ije tersena ni Auntie Teresa sakbay nga agawid. Anya? Una yan. Talaga nga awansan pagbaliwan jay amayo. Na ito lang nan, tiki naman ang nginom na. Rika, Rhea, Roger, bumangon kay ditan. Aldaway, nakaluto akon. Dahil tala manganan karamidan niyo. Ay nga oras ang Tatang. Ang alas 6 ay tagsapa. Bumangon kayo ditan, tadi kakit maladaw ang mapan ang eskwela. Nasa papay man. Anya alas sapa. Aldawan na rumrumwaron niya po ilit. Baka turturog akpay lang, Tatang. Madamdam apay. 5 minutes pay. 5 minutes dita. Bumangon kay kid din. Bumauton dyan insagana ka pamigatan niyo. Ringam ka din nagitad din. Wen, Tatang. Oy, Rika, Roger, bumangon kayon. Aldawan. Hello, lakay. Hello, bakit? Kumusta kan? Kumusta ti trabaho? Ay, kunasaya at mo't alakay. Da kayo nga'y, kumusta kayon? Sa dino ti ayan dagiti anak ta. Awan na pa. Di na pa si Mangpet manipod pagadalan. Napanda nag-eskwela. Ay, wunan niya. Webes pa'y lagayam ita. Ay, kunakit din no Sabado. Ay, sus.
Apa kumabaw ka na ya bakay? Ay, hawin nga bumakot mo't ngaminan da tao. Agawit ka nga minain. Narigat no bumakit ka dita abroad. Ay, kaya't ko launay ati agawid, lakay. Ang kasanon nga iti biyag tayo no agawid Sapay agis eskwela pay laang dagiti talungan nakta. Agdubli kayo dak abakit. Makikonstruksyon na kiti aldaw. Agpasada akmat iti rabi. Scholar mo dagiti talungan nakta. Iso nga awan nga ron parikot karagiti tuition da. Ay, wen ngam kasanon nga iti inaldaw abalunan da, kan pamasahe da. Kanan tayo pa'y ngay. Kan may sa, awan mo't amok mabalin ko kuma pagtrabahuan dita. Tauray agawid ako ngagpaiso. Alangan mo't ngagmulmulagat aklatan dita balay. Kahit man ano ngay no ko na mga agmulmulagat ka lang dito balay. Tinapateg, agdidin na tayo kadagityan nakta. Naragragsak mo't lang no kumpleto tayo asang kapamilya. Dayta, ti kapapatgan, bakit? Ala-alawanan, nangabak kan Ricky. Bayam, tapanunutok ana imbag. No agri nyo akpay iti kontrata ko no saanen. Ala, agin inom kayo manan, tatang? Basit lang mo anak ko. May salangang botelya. Pangpaimas iti turog. Agas ti bambanog ko na naman. Wen nga minalam kayo matan nga uminom. Inton kwan, makaala kayo iti sakit yo, gapo iti day tangar aramiden yo. Saan mo ngamin nga ibagbaga Uray jak ibaga, talaga nga isumat lang titurong na, gapo iti kaiinom yo, tatang. Awagan man kit din ni nanang mo. Kaya't ko ang makasarita. Anyat orasan aya. Agalas 7 ni tirabi. Alas 2 dapay lang iti malum ijay, tatang. Sigurado ang madama pa iti trabaho ni nanang. Umawag tumatlaang dayjay inton madamdama. Ited mundo nga rot adagos kanyak no umawag, wain. Ibatik ti may sa cellphone ko, tatang. Rumwarak ngamin. Agsara kami ni Dominic. Ada na patagapagsaritaan mi. Da kayon tun ti makaamo amang sungbat iti awag ni nanang. Anya, masikog ka kunam Rhea? Wan, nanang. Sorry. Ay, unay kamutan. Second year ka lang iti college. Ang nagpasikog ka kit din. Ay, kasanon nga iti panagadal mo ita anak ko. Agsardengak pay laang, nanang. Unay kamutan, Rhea. Sinayang mo ti scholar mo. Ay, sinayang mo anak ko. Sana bali, nanang. Ituloy kong tumatlaang. Apa man ang makapagpasngayak. Tsaka mo ti bagak. Nanang. Halakit. Anya ngay nga rod. Addaditan anak ko. Awanan mabalinan tayo. No di ti mangsango iti agdama akasasaad mo. Nagsarita kami matan ka ni Dominic iti kalman. Kat naibaga na ano mabalin. Agkalay sa kamin sakbay at dumakkel ti tiyan ko. Dumanon da ka noon, nanang. Mala. Itid mo man nga rod. Kanitatang mo ti cellphone. Agsarita kami. Maipapan iti dayta abanag. Kumusta la kay? Anya nga iti nagsasaritaan nyo kadag iti dadakkel ni Dominic. Ay kat nalpasan at isaritaan bakit? Napitsaan ang tinasardag iti ubing. So nga gawit kan, datakadwa ka mangimartsa iti anak ta iti simbaan. Ket kasanungay ka no ti magastos iti panagkalaysada. Gastusan mo't laeng kadi dagiti dadakkel ni Dominic. Amangan mo't no namnamaen da nga da iparwarta. Nang runa ket amuda nga adaak dito'y abroad. Naipagamot kat di ti ama ni Dominic, nga isudan ti makamu iti amin na magastos. Amangan no nang ikarkari ka manen itinuan niya laditan. Saan mat abakag? Ti ko naklaeng, anusan da ano nyaman ti maitulong ta? Isuda ti lalakyan. Isu nga anusan da nga rod at gastos. Wala, hanggang tumulong tamutlat tabakad. Naringat mo't ano awan na pulos ti may paruwarta. Uwan mo't kit di ah.
Okay, kasano? Agawid ka na, tapno takadwak ang manghimart sa iti anak ta. Jak pa'y maipasigurado ti panagawid ko lakay. Padasok ati agpakada iti amok. Bareng palubusan nak nga agbakasyon. Angam no saan, awagam ni nanang. Ta isuntun ti kaduam amang imarcha iti anak ta. Anya? Ay, ininauna nga anak ta ti agkasar, bakit? Apay, ipalubos mo ka de, hindi mo matindara. Uray kayat ko ti agawid no di nakmut palubusan ti amok lakay. Awan mabalin ko. Ken maysa, masapul ati kwarta. Masapul at tumulong ta iti magastos. Tapno awan mo't ama kun kuna dagiti abalayan ta. Ay na, nakaluklok bagmatan ti apo ko ta. Kung nga ron ba kay, nagkagsan nga awiray, makakita nga sa klutay. Ay kat ano sam alakay. Umuna nga apo ko ta dayta. Isu nga ano sam nga awiren. Magawid ka mo't nga minil, bakit? Ito kasta, maawa-awir mo matan ti apo ko ta. Awan da kay. Umadanin ti panagawid ko. Agpaisaw? Wen, di akong agrinyo iti kontratak, agawid akon. Ay, nagsayatin lo kasta bakit? Kamaudyanan na, agdidin na tayo matlagay. Wena, ay na, kailiw kayo ngamin una yan kadagiti anak ta. Agraman ti apo ko ta. Bakunak asya kung ti kararagsakan nga ama ken asawa iti agundaway glory bakit? Tapay mo talakay. Wen tanapat gamot langan ti kiddaw ko. Napatgan matlangan ti kanayon nga ikarkararag ko. Asapay ko matagdin na tayo matlangan kadag iti anak ta. Unay. Agyamanak tanagawid ka matlangan. Kalpasan ti dandani 5 atawan na kaadam iti abron. Ay, kapeditan atan eh. Ado umeten ti marikriknak. Kaya't kumeten ti aginanalakay. Iso ang nagawid akmeten. Sana bali bakit? Ikarit nga igad ko tagtrabaho. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Alawanan. Ada mo basit urnong ko. Kan ada inted ti amok a bonus ko. Aramatek tay jay amang rugi uray basit laeng a negosyo. Isupay pangalaan tayo para iti inal daw masapsapol tayo dito'y balay. Wen bakit? Agtinulong ta para kadag iti anak ken apo ko ta. Ay sos, arak manen tasang sangwam rikay. May salang mo na butil niya bakit? Kaslaan na bang panugak namin na nagpasada? Pampaimas iti panangan. Pampaimas iti turog bakit? Maimas mo nga agpaiso ti maturog rikay. Ngam, makadisturbo mo ti urok mo. Isaya? Ay, saan ba ta? Ay, Roger! Ay na nga tayong palutok apulutan anak ko. Mabit lang ba ito yung tatang? Ikisak lang ay. Imasa ma, tapno na imas ti Paris to yung gin asyat ko. Yung tatang. Ay wen, nagsweldo ka nun ni Rika. Kat nagpawit iti para dito'y balay. Inbagak asika ti pangipawitan na. Dagasimton inton aggapu kang agpasada inton bigat. Ay wala.
Imbag man ta nagpawid ya anak ta. Uwan, isumot ti nagdisnudo ang nagpawid. Diyak mo't nagkidkid daw. Nasayat mo't nga ron no nalagip da tayo mo da pinawitan. Awan na, hanggang masaysayangan naklakay. Imuna ni Rhea, nagsikog, iso ang nagsardeng ang nag-eskwela. Agingga ang nakiasawa. Ita, si madutmutin ni Rika. Iso nga, ada iti ayan ti ikit na ang makitigtigid nga aglaklako. Kaya po, sayang dagiti iskolar da. Sayang ti kinasirib da. Ay, talaga kas tatibiyag, bakit? Anya nga nga ron? Sana siguro agasat ni makaadal. Sana ba ta dapay mo't ni Roger. Marang isunto ti makaadal kadakwada ng agkakamsat. Gustunan, baby. Maturog ka, tapno makalabamot ni mami. Guli baby, na siya akong timang paturog, Rhea, anak ko. Oh, agi na kayo pa'y tatang. Kasangsang petiyo, anapan nagpasada. Ay, nakapoy nga ron ti biyahe ita. Isa, nagawin ako na. Sakto, agpasada yung malam. Ngalah mo to ni baby, ta siya akong timang awer. Sige. Kam tulolo ko, apo. La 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 la. Oo, makita mo. Maragsakan na nakakita ka niya. Unyag pa iso tatang. Sangit itay. Ngam itida kayo tinangigam. Agkat katawa mo. Wapo nga min tilolo na. Oh, saan ka ni Apok, ha? Oh, ayun, makaparayaw ka talaga nga ubiga. Ala, kanayunan nyo nga min mat ati umay nito'y balay, anak ka, ha? Tapno, awir mi mat ni CJ. Ano, umay mo lang tayo, bati dito'y no ka, ha? Wan tatang. Baby, Bayan nyo tatang. Kanayunan minto ti umay dito'y balay. bakit? Apay lakay. Si mangpot ka din ni Roger? Uwan, itay pa'y Ikaman, iti gatang na itigin. Inumakin ton malpas ko ti aghalo black. Roger! Roger! Apay ka din nang. Ingkaman pa'y kano igatangan ni tatang mau itidjin. Uy, mabit lang. Isa na pa'y gulambit, nagitili niya pa kapano. Madamdama ka nubi ay. Madama nga agsalsal lapay kadagiti linabaan na. Oh, arita. Nalpasan ti panaghalo black ko iti balkon tayo. Hoston tumot na mamaganin ton bigat. Palitadag taw, apama na malpasak ng pasada. Alawin alakay, angam aginanakamot Di mo unay abuswan mo't ti bagbagay mga agtrabaho. Saan mo't kat aras day ta? Wan mat kadiya. Agam sayang nga rod daw, bakit? Di kagda nagtakabalak man. Maminsan ton ti panaginanak ton malpas ko nagitar aramide. Aday ta. Naluto kon ti tuyo kun itlog a pamigatan mi. Idasar kon, tasa akto agayab amangan. Anya day jayon? Diyos ko. Ricky! Ricky, agring ka! Tatang! Ricky! Tatang! Ay naapo! Awagam ni manang mo, Areya. Ibagam nga umay dadagos dito balay. Itaray tayo ni tatang mo di ospital. Kartingam! Wala na! Sana po nila ito. Tatang! Tatang! Tatang ko! Pagimbati na kami matang. Apay tatang! Kami paiitan, Ricky. Kasano kami paiitan? Apay ngayon bati na kami matan. Apay! Agrihin ka dito, pang-aasim! Inga, Ricky! Tata! Tatang ko! Kasano paiitan
para iti pamilya tayo. Para kadagiti anak na bukom. Kasanon, Ricky! Abay ngaya pinanawan na kami matan. Nayawag mo ka din, kanagiti abalayan ni Zela Union, tinapasamak ka ni Ricky, anak ko. Uwan, tatang. Kay, anyang ay tikunada, kaanaw tiyo umay da, Inton bigat ka no, tatang. nasayat ba't nga ron no umay da adagos. Iti kasta, mabantayan na pa iti sumagmamano arabi iti bangkay ni Ricky. Tatang, kasano kami paitan? Awanan ti asawak. Kasano kami paitan kadagiti anak ko? Nasakit man, ang amlaskan nga awaten tayo ti amin. Lalabit nga na napimpinta sa plano ti Diyos ka ni Ricky. Kasta amatin ka na kayaw nga imbati na. Nagsakit, tatang. Nagsakit. Nakasalsalon at mati asawak. Ang apayakala at matlatan na natay. Apay ngay, tatang. Ay, talaga ano sakit. Nang rurak at biglaan tinapasamak. Kas nakunakaw na nakaw. Nalabit nga da plano ti Diyos. Iso nga awan mabalin tayo no, diti mga klon. Iti kasta agasat ti asawam, anak ko. Ay na, Ricky, anak ko, aya. Apay nga, ya pinanawan na kami matan. Apay. Nabayaga dita nagkit-kita. Kano lang idinagsarita ta iti cellphone. Gamita, bangkay ka na sinang petag. Ricky, anak ko, Ricky. Ay, unay matlakit dinagasgasat mo, anak ko. Dudwa kay langarunan nga ang kapsat. Ngam nasapa ka payapimanaw. Ay, unay anaya. Uray na laing nga aginom iti harak ni Ricky, nanang. Di da kami pulos pinaybayan. Sanda kami abinisin. Nakasingsing pati asawak, lanang. Hindi na pa'y pulos kinabkabil dagiti anak mi. Manipod ubing da. Aga pa kami man. Ingam, isumat lang adagos. Ti umuno na makisarita kanyak. Isu ti agsori. Isu ti dumawat. Iti pasensya. Ricky, anak ko. Ricky, burinak ko. Apay gaya pinanawan na kami matan. Apay gaya, anak ko. Ay, nagalupay piman di plano na para ka nagitanak na abalayan. Ang man yan, nakastuimatan, tinapasamak kan kuha na. Nagkas ang apasamak. Kaslasana nakapapatay. Huwan nga ron abalayan. Unay matlakit din aya. Ay na, kat no nagmayat pa iti saritaan, mi idirabi sakbay anaturaw. Agkat katawa pa, yamang kansyaw kanyak. Ang najigaya man ti pamakada na. Hala, ito niya nga ron ngay. Tas nakunakaon, talaga kasta tibiyag. Dita amin, titurong tayaw. Iso na lang, talaga nga adda umununa, adamit maud-uday. Nasakit man, hanggang naskin nga klunan tayon ti amin. Nalabit, ngaging galangan dito itintid ti Diyos, abiyag ni Ricky, abalayan.
Miss F, pudno analaing nga uminom iti arak ti asawak, ngem uray no kasta saan da kami met abinaybayan. Kanayon na nga ununaan dagiti anak mi, sakbay ti mismo abagina. Kasta unay asakit ti kastoy anapasamak. Aging gayta ket kaslajak pay laeng maaklon ti amin. Awan pay makabulan manipod na itabon ni Ricky. Nagdakkel ti pannakaikawa mi nga agiina. Panagriknak ket adala ang itisibay mi ngem tinasakit saan min a makita pay. Makasarita ken makadenna iti kaanuman. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Glory. Ken ka pagayam, Glory. Makipagladingit kami itinasapa nga ipupusay ti asawam. Talaga anasakit ti mapukawan iti ipatpatag nang runa ket biglaan. Angam kas iti kanayon da nga ibaga, saan tayo atengel ti biag tayo? Bulod tayo laang daytoy. Ket no talaga adimtengan ti oras a panang isubli tayo nga rod. Nalabit nga ada napinpintas a plano ti Dios iti asawam, kastameten kada kayo nga inbati na. Patsak nga ininot yun tumatlaang amaaklon ti amin. Alakastan pagayam, Glory, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Celia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Celia. Ti pagtayakan ti nakistoryaan ita ket may papan iti inauna nga anak mi iti asawak. Imbes nga agnakam tabumakbaketen, saan met takarkaro kitdi adumuldulдог. Sipud pay idi, ison tinagbalin asakit ti ulo mi nga agasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Dandani kan agpasngay ani. Nga maging gaita, di pa'y nagpakpakita tinobyom. Nagsina kamin, Papa. Anya? Kaya't mo asawan, agpasngay ka abalasan? Ay, kat kapilitan, Papa. Ayunay kan ani. Talaga, asan kang agpampanunot? Ni Papa man. Ala, di mo nungtan ti anak ta, Fredo. At daditan. Awanan ti maaramidan tayo. Iso nga awatan tayon ti gasat na. Dahil takot ngamin ti madikan kasilya. Imbes nga ungtam ti anak ta. Saan man? Takon konsinsyem mat ti madi nga aramid na. Saan ko akon konsensyan ti anak ta? Ti kanyak laeng at daditan. Iso nga awan nga ruden maaramidan tayo. No saan ati mga klon iti kinapudno. Nga aganak abalasang ti anak ta. Naawatam, Fredo. Rabiin, nga maging gaita, awan pala ang jay anak mo, Celia. Hinawagak itayen, pawid kanon. Saldino kanumanan ay tinapanan na. Nagpabagyumot idi agsapa. Tapay kano. Adda kanumot inaplayan na at trabaho. Ay kat nasayat mo't iti kasta.
Anday gatang na tigatas ken diaper ti anak na. Wan nga rod, sapay naglaing nga gatas ti apo ko ta. Imbes sa makainanamot nga tao nga agaw awir tadadakkel dan. Saan man? Tandaman betin apo anay sublat ama awir. Ay kat talaga akas ta. Anya ngay nga rod kat addaditan kunak manen, Fredo. Kayat mo asawan, agnaed kan ijay bagyo. Kapilitan mama. Ijay mat nga rod ti ayan ti trabaho. Marigatan akmat ngamin nominalam nga agawid ak dito'y balay. Kan may sa, isupay ti pamasahe. Sa bagay mo't kit di anak ko. Ay kat igaed mo nga rod ti mangget Saan man ngaminon aday tabulakbol tar aramidam ijay. Wan ka di. Di kay agdanag, tatalagamot nga igaed ko ti agtrabaho. Iso nga anusan nyo pailaan ko mga awiran ti anak ko. Sa nabali, tamang ipaw itak adagos iti panggatas kan pang diaper na, apaman nga agsweldoak. Awan parikot iti dayta anak ko. Awan ti rumbeng apagdanagam. Tada kami kin ni papam ti makaam mo ang mga awir iti anak mo. Ne, sa dino ti papa ng Fredo, nakasukat ka mat. Agpabagyo kami ita. Asino ti kadwam? Nagiti kakadwak akagawad Anda atendaran mi a seminar. Ay, ita ka din day, chay. Wen. Agawid ka mo laang ka di inton malam. Ay katwan Alangan man. Awan mo't balay ko iji bagyo apagturugak no bilang. Awagam to ni Ani, tamapan ka ijay dagos na. Ay wanan niya. Awagak to man ngagpaiso inton sumangpet kami ijay. Wen, pambaram tumit laangan amapan alaan ti ipawit na kumaidikalman. Nag-close ka no ngamin ti pagpawitan na. Iso asaan nan ana ipawit ti allowance ti anak na. O sige. Awagak to nga rod ni Ani. Tadumagasak man ngagpaiso iji dagos na. Nakasaritak ti landlady Ani. Andaman mo't kaya man kanindinam na ti dagos mo. Wan papa. Kat, ay, masikugak. Anya. Masikugak, kunak papa. Manan? Ayunay ka nani. Duha pa'y lang ti tawon ti anak mo. Ngamita masikog ka manan. Sana bali ata ikasarnak mat ni Ricky, papa. Kat kasanon ti trabaho. Di mo ibaga ngagikat ka manan. Kapilitan papa, tani masikugak matan. Agawid kami laangan kin ni Ricky ijay balay, ta ijay kami nga agnaed. Anya ngay mo't ti makunam iti manugang ta, Fredo. Kasla nasingpet mat. Naanos pa eh. Iso tayo makitkitak ang mga asikaso karagit yung bing. Daytamot nga rod tinadlaw ko. Saan laang adayta? Nagagat pa'y. Wen, nadlaw ko mat dayta silya. Sapay lang ko mga rod ta saan to nga baliw ti kasta nga ugali na. Bareng Fredo. Nututuusan nagasat di anak ta. Tanakatumpong iti lalaki akas kin ni Ricky. Wala. Iso bagbagam ni Ani. Tama nga nuti ko nanak at balasang pailaang. Ibagam, tayo dyan lang dagiti sana nasaya at nga ugali na. Nang rona sa kinabulakbol na. Okay. O sige. Awagan kanto nga rod, apaman ang makasangputak ijay bagyo, Sandro. O sige, bye. Sino ti kinasarita mo ti cellphone mo, Ani? Oh, Ricky, itay kakadipay din ha? Kasangsangpet ko lang. Sino tayo jay kunak? Ay ikwa, barkada, agsarak kami inton madam. Kaya't mo asawan? Rumwar ka manan? At dakit nga rod sarakak abarkada.
Kanayon mo't lakit di nakastater aramidam. Imbes nga si kasum na giti ubing. Saan? Taday tamot bulakbul mo ti unaam. Addan asawam. Addan pamilyam. Saan ka nabalasang? Day ta kumamot ti imulam iti panunot mo. Pagrityaran ta ka di manen dayto abanang, ha, Ricky? Kasanumot ngamin. Huston! Jakon kayat amang ganpay ti ibagam. Basta rumarak. Di naklapdan iti kayat kong aramidan. No di mo kayat nga aga patamanen, Ricky. Pasensya kayon, mama. Ngamdya kon maanusan tikas diya nga ugali ni ani. Umanay mat siguro ti dua atawan na panagan-anos ko iti den nana. Ne, anya ti kayat mo asawan, Ricky. Isina kon ti anak yo. Anya? Aglablabas mat ngaminan. Ad-adumat ng ti oras na ngagbulakbol ngam ti oras na kada kami a pamilyana. Di na pa yan maasikaso na giti ubing. Siyak akanayon ti mga asikaso kadakwada. Bayam ta kasaritak tuman manen ni ani. Saanan, mama? Saan mat ka di a big deal kanyak na ita? Iso na lang, tamo na mat nga ada trabahok. Ti kayat ko lang kumakat ag tinulong kami. Angam awan mat, kasla saan na kami matapagan ano ka nagiti ubing. Ay, una yun ni ani. Talagang awansan pagbalbaliwan na day at tao. Da kayo na mismo tinaggapuan na reta, mama. Oh, Ricky. Iso ana saya at laangan ngagsina kami. At least, amokon at talagang awan katulungak. Napatagmat kanya kon ti inauna nga anak ni ani. Iso nga awan parikot nga ore agyan iti poder ko. Siya kon ti makaamo amang paadal kadakwada nga agkapsat, mama. Anyaman nga minin ayat ti parikot mo, babaita. Apay adi mo pa'y kayat ti agawid. Masursurunak nga rod ijay balay, friend. Iso nga agtambay taman pa'y. Jak pa'y kayat ti agawid. Nagapa kayo kadimanan kinilakay mo? Ay katanya pa'y ngay. Kapilitan nga aga pa kami Takanayon nakmat ngamin alakdan iti kayat kong aramidan. Saan lang aday ta? Naglaing pa'y nga agatap. Iso ang masuruna. Ay sus, normal laang dayta iti agasawa. Talaga akasta. Di ka ngamin unay agparparabii Numalpas ti trabaho, agawid ka adagos, kasjay. Iti kasta, awan panggapwan na nga agatap ken ka. Ay nati ko namket di talaga asiloso ni Ricky. Ti kayat na, ijayak laang balay ni. Amangan mat no ti kayat na, kat sikat ti mga sikaso kadakwada. Kastamat ten kadagiti anak mo. Ti kayat ko asawan, tulungam ang mga sikaso kadagiti ubing. Ay sana mabalin Amo namat nga da trabaho. Amo mat kanya kon raya. Jak kayat ti malaplapdan. No anya ti kayat ko nga aramidan. Iso ti aramidan. Nasayat mo ta simbang pet kanani. Wan, narabyanak ta permi ti pila ti bas nga agpalaon yun. Danda ni 2 oras ko nakapila. Holiday ngamin next week. Iso nga agaawid dagiti tao. Oh, apay dagita traveling bag. Akin kukwa ka dagita. Kukwak Anya ngay tilinaon dagita at traveling bag. Badomi ka nagiti ubing. Ha? Nakasarita kon na mamaken papa. Nagpakada akmatan karakwada. Aguray ka man, Ricky. Jak maawatan ti bagbagam. Lawlawagam man. Agsinatan. Anya? Nalawag mat siguro tinangag mo. Agsinatan gaputadya kon maanusan ti kasta nga ugalim. Oh, di agsina. Day talaang aya. Apay, ti ko namlapdan ka pumanaw. Saan? Aramidum ti kay kayat mo. Ta aramidak mat ti kay kayat ko. Jakmat kat dininamnama alapdanak. Ngamin, amuklatan akay kayat mo apumanawak. Iti kasta, nawaya ka ang mga ramid iti kay kayat mo. Adakan ka, no anya ti kayat mo panunutan, Ricky. Nasaysaya atin nga agpaiso ti kastoy, takanayon tamot laeng nga agapa. Wen, isa atap no nawayakan, agsinatan, ket pumanawakon. Ngam itugot ko dagiti ubing. Anya? Kas na ko nakitayan, nakasarita kon da mamaken papa. Jakmat ipaidam dagiti ubing, mabalin dalat tati umay dito, inaawan klase da.
Ket nawaya ka mo tamang sarungkar kadakwada iji balay, nulakit di takayat mo. Oh, Ani! Long time no see ah! Oo! Wan nga rod, Venus. Naimbaglangan ta nagsabat ta dito yung mall. Nabayagan nga agpay so tinaudi ang nagkinaan na. Wan nga rod, nakapinpintas ka ita ah! Ah? Sigod mo't, saan ka di? Huwan matkit di ah, ang puwera angaw. Talaga napintas ka ita, friend. Sinyalis samet nga addaman ng barbaro. Ah? Sika talaga, Venus. Amo ka, til-tiliwan nakmanan. Jayag pa so friend, new love life? Siguro. Ay nawaw, sana all. Apay, talaga kading awan kayon ka ni Ricky? Ay na, nabayagan ah. Insublikon ka dagiti naganak na. Anya? Kat, dagiti anak yung ay. Adakan ko na. Ngam maminsan, umay damot ije balay. At least, friends kayo lata, oray nagsina kayon. Una, ipagpagapumilangan ka dagiti ubing. Wana, importante dagiti anak yo, friend. Umay kakit di ta mapantaag birok iti pangananta, ta ijay tang ituloy ti agistorya, friend. Ay una, day ta talaga ti ur-urayak nga ibagang Venus. Anya, masikog manan ni Ani ko nam selya. Ay, Juan Fredo. Ayaw na yan. Asino nga'y manan ti amate sikog na? Tsaka mo. Sandro ka no tinagan na. Ay na, nagalas ka ti kastan nga ugali ti anak mo. Day tamot lagpas-pasikugan ti aramidan na. Ay, wan nga ron talunton ti anak na iti agdudu maalalaki. Sapay puro inauna. Ay, una yan na ya. Naimalalaan na nga tamot Awan mo't kasta iti pamilya may. Ha? Imbis nga isuro na dagiti kakabsat na taisukat nga rutina una. San mag? Taisumat ti mangisang sangbay iti problema. Nanak-nakumpay kit din nagita di na. Ay, makapasuro na talaga. Ay, naimbag nga rod ta nasisingpot dagiti kakabsat na. Isulaang mat nga agpayso ti kasta. Awagam man. Ibagam tagawid diti balay. Agraman tinobyo na. Ibagam takayat ko ida makasarita. Jak magustuhan ti style da dya Sandro Celia. Ha? Nay, anya ti kayat mo asawan, Fredo. Nakapres-pres ko. Kunamot lan baknang. Ay, wan nga rod kasla siga-siga mo. Wan nga raw. No jak la pampanunutan ang masikog jay anak ta. Talaga pag sinaak ida. Ay nabay amon. Uray kas jay ti style na. No itong pal na ti anak ta. Di mayatan. Ay kat kapilitan Anya pa'y nga ti maaramidan ta kat masikog metan niya anay. Agabrod kanumat ni Sandro. Ay kat nasayat Iti kasta. Andan to aramatan niya anay. Inton agana. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Anay, aga nakaksamatan. Anay ko, mama, papa, itaray da ki di ospital. Aga nakakun. La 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 la. Abay, napananmanan ni anay. Apay asikat imang patpaturog ka ni Lucas. Dasapa anapan ijay ili. Asikasuan na kano dagiti subangpet nga istak ti ukay-ukay alakon na. Ay kahit nasayat met ano kasta. Kung naklakit din no napanmanan nagbulakbol di bagyaw. Bareng ano nagbalbaliwan di anak ta. Nabayag meten asaan ang nagbulakbol. Impamay sana matirinugyan na negosyo. Ay kat paliiwam Amangan met norog-rugi lang na ita. Inton mauma ag bulakbol tumanain. Nangrona kat adda ija abroad ni Sandro. Ay naiyat at ayum apo.
Sapay la ko matahus tumuten, tani. Bumakbakit meten. Urnusen nakit di ko man, tibiyag na. Ala, mangibabain at talaga di anak mo, Celia. Ay, Fredo. Unak lakit din no nagbalbaliwan. Ngam awan matlat ta. Adaman kanon lalaki akakoy-koyog na. Katidakas, pamilyado ti lalaki. Ay, Jack amon ti aramidak ijay anak ta, Fredo. Naibagak samot amin ang aklase ti pamagbaga. Ngam talaga nga awan ti dengdengken na. Natangken at talaga ti ulo na. Awanan, na ito lang nansan ti kasdi nga ugali na. Yakon namnamain, ngagbalbaliw pa niya ani. Ay, Fredo. Na sino pa ti inauna, iso pa ti sakit ti ulo. Ay, masuro na ka talaga. Puro parikot ti isang sangbay na. Saan lang arudan ang naggraduar, ta inununa na ti naggargarampingat. Ita, kastoy manan, tinaramid na. Ala, hustunan, Fredo. Di mo unay ti agpungtot. Ang mga nuan niya pa iti mapasamakan ka. Imbes nga si kasuwan na nagitanak na. Saan mat? Tadamot gaya mo sa baling as si kasuwan na. Ay na, mangibabain na talaga. Pilayag santap nagtalnan dito balay. Fredo! Uray kasano ti panang bagbagami ka ni Ani talagang awan dengdenggen na. Da kami paikit di tiguraan na no kasjay adalawan mi ti madi nga aramid na. Bali talon ti apo ko mikenkwa na apasig nga inauna. Kanayon kulat tamet nga ikarkararag asapay la kuma tama ka ameris meten ket idyan nan ti kasjay nga aramid na. Ti idandanag kulaeng amangan no maamuan ti asawa ti lalaki akakuykuyog na ita ti relasyon da ket ikanda iti pagnakman na. Banag asaan kumamet ama pasamak. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Celia. Ken ka pagayam Celia. Panagkuna ket inaramid mon ti partem kas ina ken kas naganak. Kasaritam manen ni Ani. Palagipam atunggal desisyon nga aramidan na ket ada konsekwenses na. Saan laeng apara kenkwana no di ket para kadagiti anak na. Ibagam kenkwana ati parikot ket saan a masulbar babaen iti barbaro manen a relasyon. Rumbang nalaang asangwan na dagiti responsibilidad na. Kang runaan iti amin, respeto iti mismo abagina. Mabalinyo apalagipan ken igiya kadagiti desisyon na. Ngem saan yon apagrebengan wenno responsibilidad pay ti mangilinteg kadagiti biddot na. Adamet pagpatinggaan ti panang suporta dagiti naganak. Nang runa no abuswen da kayo meten. Di mon pagparikutan ti pagkurkurangan wenno pagbidbiddutan ti anak mo. Ti kasayaatan nga aramidan nyo ita ket igiyayo kadagiti aramidan na. Ket bayan nyo nga iso a mismo ti makaamiris iti biag a pinili na. Alakastan pagayam Celia ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Kate. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Kate. Naawi sakmet ang nagsurat tapno innak ibinglay to'y padas ko may papan ken ayat. Adda idi kinaubingak, iso ni Jordan. Makunak nga iso ti best friend ko. Kaaruba ken kinaubingak. Manipod ubing kami amukon akayat na ti agbalin a pulis. Iso na laeng taawan ti umdas a kwartada tapno sumrek iti training. Malaksid iti dayta, awan metlaang ti amamuna tapno makastrak kumaadagos iti serbisyo. Gapo iti dayta, siyak nga rod tinagsakripisyo anang tulong ken kuana. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Kat, kumusta? Rinugyam ka din nga inlakad dagiti requirements mo, Jordan? Ha? Ay, kwa? Oh, apay kasta tilangam. Abak mon sapay ang tinaabak iti sugal iti kasta nga itsyuraam. Kwa ngamin, Kate. Apay, adda ka di parikot? Ibagam ang mga no adda maitulong ko. Parikot ko ngamin ti gastusak para kadagiti requirements ko. Ang mga no dati amo mamabali na pagbuludan iti kwarta. Mga mano ayati ka sa pulam. Diyak may baga no mano. Sigurado ang makagastusak mat iti ribo. Pamasahik pa'y ngamin, kan pagkaan kumatan ati daduma. Okay, di ka agdanag. Siya kunti makaam mo iti gastusam. Anya? Sa dino nga iti pangalaam, Kate? Basta, siya kunti makaam mo, Jordan. Oh, dagituyin dagiti requirements mo. Nayurnos ko aminan. Kompleto daytan. Daytalaangan mangisubmit ti aramidam. Agyaman na, Kate. Naimbaglaangan tadda ka amang tultulong kanyak. Noawan ka laang siguro, diyakamon. Awan anyaman na, Jordan. Amumot nga aramidak amin nakabaanak. Tapno matulungan ka. No bilang ta makastrekak to iti serbisyo. Sikati umuna subliak, Kate. Os, agpay so? Wen, ikarikdaytakan ka. Nagsaya atin ngay no kasta, Jordan. Siyempre, Iso asapay ko matamalpas ko ti training ko. Tapno makastrekak kadagos iti serbisyo. Iti kasta, makasubali taktumat kan ka iti ado arigrigat mo kan sakripisyom kanyak. Di mon panunutan dayta, Jordan. Tinapatag, kat makastrek kan nga ag-training. Sana bale, takasaritak to ni Papa. Isuntun ti makaamu ang makisarita kadagiti am-am mo na amabalin at tumulong kan ka. Agyamanak manan, Kate. Awan anyaman na ko nakmat. Basta agsingsingpot kanto ijay di ka agsuksukir. Iti kasta, malpas mo anasaya at i-training mo. Sa dino ti papanam iha, nakasukat ka met. Rumwarak Papa, kuyugak ni Jordan. Ijay? Mapan kami gumatang kadagiti usaran na nga training. Isun samot ti papapanan ti sweldom iha. Papa, di mo't napagsaritaan tayon dayto abanag. Baybay andak ko malaang. Pakaragsakak timang tulong kini Jordan. Uwan hagam. Uston, Papa. Pangaasiyo. Aywan gayam. Di ko maliplipatan ti pabor adaw-dawatek kada kayo, ha? Pangaasiyo. Takasarita yu ti am-amuyo ang makatulong kini Jordan. Padasa ka kuntaken no adapay ijay ti amamok iha. Please, Papa.
Kate iha, narigat ti agkarkari. Basta kitag no anya ti mabalin ko ang maitulong. Okay? Okay, Papa. Kat agyaman ak unay. Diyak tumauma nga agyaman kan ka, Kate. I miss you so much. I miss you too, Jordan. Kate iha, Oh, Papa, si Mangput kayo matgayaman. wen. Mayat matiisa, ma'am dita. Apay, asino ti katetex mo? Ha? Ay, ko, Papa, ni Jordan. Imbag man ta makatetex mo. Kadno ti amok, kad bawal mati cellphone ni J Training Center. Wan, Papa, talaga abawal. Iliblibas dalaang. Adda ka nung amin na barkada na ichay, kat iso ti pakiteteksan na. Ibagam, tadi na ka na yun ang timakitex. Ang mga namakatumpungi distrikto nga opisyal, kat matiliwan ta. Narigatan. Wan, Papa, naanadmat kat din ni Jordan. Kan may sa, amunan tar aramidan na. Madandanagan Fernando. Iti Anya, Belinda. Mangnamnaman samat unay di anak ta ni Jordan. Awan nga rod. Hindi pailangan adlaw ko dito. Iso nga rod akong kontrakt no kwa. Angam natangkan mo ti ulo na. Talagang sana in love iti Jaya Jordan. Ay, sapay la kumata saan to ang mapasamak ti pagbutbut nga klakay. Baring abaket. Basta di taliwaya na palagipan di anak ta. Iti kasta. Saan unay amang namnamakin ni Jordan. Narigatan. Ay, anyamot kan. Adalo man tirabi. Ngamjak pa lang ang maalat iturog ko. Apay nga awan matan mauray ko at text manipod ka ni Jordan. Idida mo, ikarkarigatan namat nga iliblibas ti ag text kan umawag kanyak. Kanayon nga agpakumusta. Kanayon nga ag text iti I miss you. Kas kada ingat ka. Ngamita, awan matan. Nihay, wano hello, kat dinan maaramin. Apay nga ta. Ay, madandanagan akmat lang aron. Amangan kit dino natiliwan da ije unag. Angam, saan mat siguro? Amo na matyar aramidan na nubilang. Ay, urayak latan. Barang mailibas ng tumatlaang ti umawag. Naimbag nga orasyo, Auntie Lorena. Si gayam, Kate balasang ko. Dumanon ka agtugaw ka. Agyaman na kanti. Adda ginatang ko apit sa para kada kayo. Adto'y Auntie. Ay, agyaman balasang ko. Awan anyaman na Auntie. Ay, Kate, isumulaangan ati Mirinda antayaw. Adamo danom tinyog ditoy. Ramanam, nasamit dayta. Sige man, Auntie. Naimas ngagpaiso. Wen, kapuros ngamin anyog ti akin danom dagita. Isu talaga anaraman. Ayun gayam, imawag ka din kada kayo ni Jordan, Auntie. Idi na minsan samat akal man di imawagan na balasang ko. Imawag gayam kada kwada. Ngumapay ngay adinak inawagan. Wano intex nakman laang kuma. Ay. Inawagan na kamutlaang ka day. Ay ikwa. Wananti. Iso na laang tanabiit kami laang nagsarita.
Wen nga road, 2 oras laang kano nga minti interda apawayway kadakwada. Tapno umawag kadagiti pamilyada amang ibaga iti kaaldawan ti graduation da. Kaano ngay kano ti graduation da, ante? Di namot nga minan na ibaga kanya. Pizza ba inti kano inton umay abulan balasang ko. Sige, taumayak tumat, ante. Wen agkukuyog tayo to amapan, Kate. Nagsasarunumot ti reply ni Jordan kanya. Basa. Pasensya kan ngam busy kami ita. Amumat abawal ti cellphone. Di kan agte-text ito'y taamangan numatiliwanak pa'y. Narigatan. Sige ta isubli kon ti cellphone iti akin kukwa. Di kan agreply. Bye. Ni, apay ngay akas to'y matan ti text na. No kaano adandanin ti graduation na. Isumatan ti panag-text na iti kastoy. Awatek latan ni Jordan. Amangan no nabannog laang. Maturog akit yan. Tamasapa akpay amapan iji opisina inton bikat. Sigurado anapunduanak manan iti aramidan ichay. Happy graduation, Jordan anak ko. Agyaman nanan. Ay na, kamaudyanan na. Natungpal mo laangan ti arapaap mo anak ko. Wen nga rod, nanang. Hi, Jordan. Happy graduation. Kate? Wen, iso ti kaduak anak ko. Saan nga min anak kasurot ni tatang mo, tanasakit ka no ti saka na. Happy graduation ko na. Agyaman na, Kate. Thank you. Naramanam ka din ti adobo nga inluto? Ha? Iso ti nagluto iti binalon may anak ko. Iso ti nangisagana amin kada kita. Okay. Thank you, Kate. Thank you iti amin na sakripisyong. Utang ko ken kati amin. Kat kasitin karik iti. Adan tugundaway nga agsubalitaken ka. Ay sus, di mon panunutan dayta ko nakmanan. Tinapatag ita, kat nakagraduar kan. Natungpal met nga ang ti arapaap mo ang makastrak iti serbisyo. Uwan nga, Rod. Hi, Jordan. Happy graduation. Sabong parakan ka. Wow! Agyaman na, Roxanne. Kung naklakit din, di ka makaumay. Mabalin ayamat ajak umay. Kat espesyal nga aldaw daytoy para iti ay ayatek. Nanang, Kate, iso ni Roxanne. Nobiak. Anyan? Roxanne, iso ni nanang ko. Isumit ni Kate. Iso ti ibagbagakan ka, best friend ko. Hello, auntie. Hello, matking ka, balasang ko. Hello, Kate. Nice meeting you. Hello, Mat Roxanne. Sige ha, panawan kayo pa dito eh. Adala ang alaag iti ko check. Apa yan, Belinda? Andi ati mapaspasama kini Kate. Agkulkulong madlatan iti silid na. Pinaybayan nan sabatan ti trabaho na. Ay, jakman mo ijay anak mo, Fernando. Nunang namnaman tumat iti daychay a Jordan. Anya ngay ita, isukat lang arudan ti naiaw-awan. Daytuyan ti pagbutbut ngak, Fernando. Hindi pa ilaang abinagaag. Ngamdimat ngamindim nga kanyak. Ay, wan nga rod. Isuotin ang tultulong kini Jordan manipod ng rugian nag-training. Kaditata nakagraduaren. Na ityapuera matan ti anak ta. Wan nga rod awanan pa inmat day siya lalaki. Di na mo atalyawan tinang tulong kan ko Adamat lang basol siya nagtabakad. Ngamin, nang namnama iti awan.
Kan maysa, saan damit nga gayan ayat ken ni Jordan? Iso lang ba't nga benti ko mamkamat itinay kaya lalaki? Ay, Fernando. Kaasi mo ti anak ta. Iso tinagsakripisyo. Iso tinang tultulong iti kini Jordan. Nang namnama ti anak ta nga isudan to apaman na makagraduar na niya lalaki. Nga manyan, tadamat gaya man sa baling at tagikwa iti puso na. Adda post ni Jordan iti Facebook account na. Kita man. Ni. Ladawan da adwa iti dayjay aroksan. Naka-uniform da adwa. Nukasta. Pulis mat lang ang gayam ti babae. Basa ti nakakapsyon iti ladawan da. Forever grateful. Thank God I found you. Adda pa'y gayam nakatagkan kwa na a video. Kita. Congratulations, Mr. and Mrs. Soriano. Nukasta. Natulag gayaman ti kalaysada. Uminom ka manan, Kate? Basit lang man, papa. Pampaturog lang. Diyak ngamin makaturog no diyak uminom iti arak. Lipati mo ni Jordan. Mangkita ka lang iti lalaki apang ibaw ingam itayat mo. Ado di tati mas deserving para ken ka. Papa. Napintas ka, iha. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Laglagi pa masaan langan ni Jordan ti lalaki dito'y lubong. Ado di ta. Juan, aduda. Ngam nila ang Jordan tinakariknak iti kastoy, papa. Iso lang ti lalaki nga inayat ko. Juan, ang magkasaran iti mabiit. Iso nga awanan namnama nga ayaten na kapay. Ngamin, adan sa bali iti biyag na. Ado ti lalaki di ta kunakmanan. Lahos to daytan. Di mo ka na yun ti uminom. Tama nga na makapadakes kan ka. Sana nasaya takitan ti babae nga umin-inom iti arak. Bay andak ko malaang, papa. Kaya't ko lang mati makalipat. Buwan nga matataal mati salunat mo iti kastangar aramidam iha. Papa. Malala. Husto daytan. Inkakat maturugan tapno makainanakan. Masaba ka pa'y manan na sumrek iti tarabahom inton bigat. Pasensya kan ay tinaramid ni Jordan. Kate, balasang ko. Awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pasensya, auntie. Adda mat basol ko. Iso nga okay lang kanya. Kate, Maawatak mat ni Jordan. Kan may sa, pudnong matasaan kami nga agayan ayat. Basol ko. Tainikak iti sabali akay papanandag iti nasaya at ngay nararamid na kanya. Ti amok akit si katidakdakamaten na nga ikalay sana. Apaman amal pas ti graduation na. Angam sa bali gayam a babae. Nasakit man. Ngamnas kan nga aklo nagtigasat ko iti anak yo, auntie. Ay, pasensya kan ang talaga balasang ko. Itad kun ti wayawayan na. Kat manipod ita. Lipatak matan nga adda Jordan anaam-am mo. Kan inayat ko iti unos ti panagbiyak ko.
Agpakada akmatan kada kayo, auntie. Ah, nay, sa dino nga iti papanam, balasang ko. Mapana kun ije Amerika iti mabiit, auntie. Ururayak lang ang ti schedule ti flight ko. Ijayak nga minan ngagtrabaho. Kasta gayam. Wananti, kat agyamanak kada kayo. Agyamanak iti panagbalin nyo apart iti biyag ko. Manipod kinaubing ko, nga aging gaita. Jak tumalipatan ti kinasaya at yung kanyak. Kat kanayon naktulat taas sila lagip kada kayo. Banag apagyamanak unay balasang ko. Agan anad ka ijay, wan. Kararag ko, asapay ko ma. Tani Apo Diyos, ti kanayo namang tarabay keng ka. Iti sa dino man apapanam, balasang ko. Aging gayta, adupay lang ti agdamdamag, no kumusta kamin kani Jordan. Kat tisungbat ko, masaya na siya sa piling ng iba. No maminsan mapanpanonot ko, kasano nga ta no jak tinulungan idi. Kasano nga ta no jak pinabuludan kan inikkan iti kwarta agastusan na. Nakastrek nga ta iti serbisyo. Ita Miss F, jak mapaglibakan, ano makakitkita ak iti naka-uniform a police, may palagip amin kanyak tinapalabas. Agis isa maklatan nga agwing-wingiwing, gapu iti napalabas mi kani Jordan. Daytoy mantipadas ko ajak topolos malipatan, to'y pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Nasakit man kan narigat tinaglabasam, nga masapul nga ag-move on kan. Kunada nga rodan, amin abanag ket adarason no apay amapaspasamak. Patsek, adakdakkel pay a bendisyon ti agsublikin ka, kasukat ti sakripisyo nga inpaay mo kani Jordan. Luktam nga rod ti pusom nga agayat manen, di mo ipaidam ti ayat iti bagim. Mamatiak ang makasarak kanto matlaang iti lalaki apod no amang ipatagken ka. Alakastan pagayam Kate, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangan.